On a mis ça, Isha. Écoutez, Isha. Aziz, docteur, n'est-ce pas ? Et maintenant, c'est Mara, écoutez Mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa masiwa, kwezi wababa watukufu, kwezi wamama watukufu, Kwezi wananya wahu watukufu, kwezi ilibeya dzitukufu, nena watiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rika rambilwa au de lidjimbo la kula suku la ukamba Émergence 2030. Rika rambilwa barnamaji morde zizo, suku mengoni na suku, baada iliyo ambane wasi mahususu wa Ndzuwani rika ujorabwa shahatru, basi rambilwa ukamba na mtru airiwa Wasumani, arambiya ukamba ne mtrumshe wangu wakentsi pvapvo. Iyo suku mengoni mwa suku rika wantru waka umswive harumwa ishiwandza sha stade ritsorongowa ya Misiri. Karibu chef. Tsami kwezi watukufu. Ah, ça va. Samahani. Nakotsaha nove mwena info tswani. Ayi, kusindo, valitsa direct on rojo. Fulani. Tsonango, bila wakati wangina, be. Donc, wananya watukufu, isuku iyo, pvwa mtru irwa Msubutu, Msubutu unu akotsa harumwa masembe ya usoni. Harumwa masembe ya usoni. Wakati iliyo amba akotsa haja ridhulumu wasi wa Ndzuwani. Wakati iliyo amba akotsa haja ridhulumu izi haki zatru wasi wa Ndzuwani. Arambiya uka, pvapvo de harumwa ishiwandza, iterrain ya Misiri, hoho Mtsamudu. Arambiya ukamba de ukamba mtrumshe wangu ula Amira. Mtrumshe wangu ula Amira. Na umwana amirwa pvale. Umwana uwo wanyu wa Ndzuwani, umwana uwo wanyu. Wanyu wa Ndzuwani. Umwana amirwa harumwa ihamili ya mtrumshe, uwo de Asumani, tsi de wa mabega, mtrumshe tsi de wangu, de wa Bili Mapuzi. Arongoa amba mtrumshe wahe, amira mwana, na umwana watsodzwala 2020, atsodzwala 2020. Na umwana uwo, atsodzwala harumwa ilopitali ya El Maarouf. Umwana uwo, lidzina la umwana uwo, atsoirwa Émergence. Pvapvo umwana uwo, haukamba umwana uwo watru wasi wa Ndzuwani, de ratriya litrobe lilo pvapvo, la mwana lilo pvapvo, waye mkabwabwa, arongoa amba atsorenga umwana uwo, amlele ta 2030. Umwana watru wasi wa Ndzuwani de ramdza, be waye atsorenga umwana amlele, tarahi waswili 2030, pvo aritakabadhishe umwana watru. Donc wananya watukufu, wa mabega, nisani mnahansidzeni bo wa Ndzuwani, bo mashababi wa Ndzuwani, bo wantraume wa Ndzuwani. Amba ili kalima lilo haluhu kwezi mulidela uka mwalidela. Basi wa mabega nsihwambiya Asumani amba umwana afu nkubu. Umwana uwo afu nkubu moni hambari. Umwana uwo afu nkubu umoni hambari. Wala umwana uwo, wo tsi watru wasi wa Ndzuwani. Riharaya umwana haramu. Umwana haramu wo rumharaya. Wo tsi watru. Wo tsi mwana watru. Wasi rihara umwana haramu uwo. Karisuha wala karipasa. Alhamida Abdu, kula wahimongia pvanu. Kula wahimongia pvanu. Wahimongia pvanu, na wao djibiwa udjo urongoa amba, umwambia bega hayi, i ismu yo umwambia upvapvo. Udja udjikorije pvanu Alhabibu Abdu. Haluhu li pédé, nde uwo arongoa amba atrilwa omwana umoni. Au li pédé, wo parokia pédé, nde lile latriliwa, arongoa amba atriliwa mwana umoni, lo nde pédé. Pvulisha zo abega hambio pvanu. Pvulishia, na wami ntsu amini, au li pédé nde wawe, mana wawe Mndzuwani. Pvulishia shitru hambia uyo pvanu. Li pédé, nde lilo ntoya mahadisi pvanu. Amba asirambia wasi amba ritriye omwana umimbani, umoni. Waye nda zirongoa zini. Ba bega tsi nda zilagua. Attention. Pvapvo pédé nde lipvi? Li pédé soit nde wawe, Alhabibu. Soit wawe nde li pédé na Asumani Mkabwabwa, yo nde imana korongoa amba bora tsisende mbali. Pvapvo djuwa heli ulaguwao. Djuwa heli ulaguwao. Yelewa? Mana neka wawe Mndzuwani, na pvapvo wawe pédé. Na iyo nde Asumani. Wasi wantru baba wa Ndzuwani, arambia wamba ritsi, rina mwana ramtriya. Na waye nde baba alio dagoni. Rimharaya omwana uwo amba wo mwana haramu, mwana wa nkubu. Pvapvo neka wawe nde li pédé la Asumani. Nde wadja pvanu, wanyu nde wale mwakwenda mwahifutarishiwa. Djipvenu wo udjiluhana, pvenu wana isurwa yaho. Ukeo kwakia. Donc, pvapvo kwezi narimlishe, narimlishe be unde ula kwenda ifuturishiwa Ndzuwani. Wakati wa izitsumu, pvanu kamwe kasumona tsena mme wahe. Pvanu ajaya madzi. Kasumona mwenye. Rambie neka Asumani akahubadili, au afanya tabadali, wawe nde li pédé la Asumani. Asumani adja asirambia amba asafanye échange. Rambie ridjuwe rena. Basi pvapvo risumwambiani mudjuwe mwamongia pvanu. Donc wananya watukufu. Be ule kashinda rimenyelea. Asumani isuku iyo Asumani arambia wasi, hukamba rimtiliya mwana. Umwana alio hamilini pvapvo watru. Waye nda zilagua. Izo zilawa harumwa ihanyo yahe. Be umwana watru atsomleya hata 2030. Pvapvo risuhambia amba Asumani Mndzuwani, Mndzuwani waye wo kalelewa mwana. Waye tsimba na ikasho. Na hika udze shitungu, murdo wa mabega na kodza shitungu. Netsi silelewa mwana. Mndzuwani waye, djapvo kana sende tikiswa mawe. Ahilawa pare ikilo ya ntsohole ambe umwana. Naam. Mndzuwani waye, sawasawa na mwananyangu mtukufu pvanu mmonao Mangavu Odi. Atsosika zombo za garabulie garaji, mwana mtru baba nde namna iyo. Wo nde mwana Mndzuwani. Wo nde mwana Mndzuwani. Pvapvo wasi karikubaliwa rapvolwa trombe la mwana Asumani. Yelewa? Donc, abega sipvendza ahambie pvanu amba masikini yaho Asumani. Baada rahara umwana haramu wamba tsi watru. Be risipvendza ruhambia amba masikini yaho. Angalia, i 2030 ini, uishemeledzao. Ini labda nde imauti yaho, na imauti ya Ambari, na imauti ya Abdu wa Azali, madza mwananyaho mtru mama ule tsulafu, na imaiti ya ule Idarusi, imaiti ya Idarusi, madzamma hetsule, imaiti ya Sumani, imaiti ya Abdu Azali, imaiti ya mbani, ule mbani Idarusi. Nisifikira mba labda, i 2030 iyo labda, uwo de wakati wa ukamba ne labda, kamtsomedza, kamtsoka tsena, kamtsomeya miwani ya harumwa izi fami zanyu. Apvo ntsanu hambiye pvanu amba usudele Asumani Mkabwabwa. Wo wadja wakodjo ridhulumu wasi. Urambiya amba una émergence 2030. Rahimo djo tanabahi, ridja ripara amba wanadamu wasila ntsohole. Ntsohole sabadziwa umontsi, isitulwa itsanganisiwa na ntsontso, wanadamu wali. Yo de émergence wadja nayo. Rahimo djo tanabahi, ridja risipara amba i émergence yaho, wanadamu wengi wasitamani shahula ya wila wasifa. I émergence yaho, ridja risitamani ripara amba wanadamu wengi wasilawa mudji, wafe harumwa izi bahari za ulemengu. Iyo de émergence yaho. Ta umwiso wa émergence, udja usirambiya amba hanyu, baho na mmaho, izi ntrongo wahusomazo, wahusoma ukamba wawe mkaidi, kapvwasi mtru ashindo huziya usende bwa hano, na pvapvo urambiya amba una émergence, urambiya amba risidjoka mwana mpepvo wa lemenguni. Rahimo djo tanabahi, umwiso udja usirambiya amba msomo wasomwawo na baho na mmaho, msomo wa utowa roho. Mtru wontsi atsofanyiwa malambe umuwe. Wo ndo msomo wa pvolo uhanyu. Wakati iliyo amba pvo wakodja Ndzuwani, urenge Kur'ani ya Mwezi Mungu, udja urilaviya amba usidjoka mtru airwa imamu, be kutsika koloneli. Urambiya wengi wa mazahidi, wengi wa mazahidi Mkabwabwa, pvapvo Abega sipvendza hambiye namna inu. Amba introngo ya handra Asumani Abega hambiya uyo de inu. Nisuhulapviya na mwenye urumba Asumani. Isuku yontsi utsolewo harumwa yezi iyo. Mwali utsopvona urudi wananyaho wantru mama. Ndzuwani utsopvona urudi wananyaho wantru mama. Volovolo utsopvona urudi wananyaho. Mana wahilawa harumwa yezi pvapvo. Kusubutu wangiya hata Volovolo wanunua frampe. Na ika urambiya amba mtru ulawa ha imindru be kalawa ha ishitswa. Wahimola wotsa ulawa ha imindru. Abega sipvendza pvanu hambi amba Asumani, masikini yaho, mana urongowa Mandzuwani wahupvi nationalité, be wami déjà, wono rangu pvanu waremwa lisembeya, amba ukentsi hanyu. Iyo de dalili. Wade hapvi, udzama de Mitsudje. Udzama de Mitsudje, kusono hana tabu hanu wangina. Pvapvo ntsanu hambiya amba Asumani, de harumwa ikomini ya Hambu, na wa Asumani wahilawa harumwa yezi, ikomini ya Hambu usiona morudi wananyaho. De komini ya Hambu tu. Naam. Imaha yaho na Komori, de imaha urumao yezi. Iyo de imaha yaho ya utanga, ya uvingwa na izibunduki, na ufanya zo wapvendza. Be isuku yontsi, itsokamba umalidza. Wahimongiya harumwa gari, na wawe kutsodjiluha na unyumbani utsokentsiwo. Aula we mudji, be Asumani Abega suhambiya pvanu. Ile wakodjitanabahisha, na uriswifu, na urambiya amba una nationalité ya Ndzuwani, una nationalité ya Mtsamdu, una nationalité ya Bambao Mtuni. Asumani, nationalité yaho isikomeana sawasawa, idati ya izi nationalité wapvolwazo zisikomeana sawasawa na idati ya isuku ulawo harumwa yezi, na hika usilawa ha imindru ya wanyawe, mana etsodjuwa ikira amba ulawe ha imindru ya wanyawe. Na ika usilawa ha mapuchari, na ika usilawa be mkomo waho, na idati ya nationalité yaho, na imiji yabaki. Be ikomini tu, harumwa ikomini tu ya Hambu. Na wawe kuna uona dago la iHambu. Kuna ulona. Wahila mola harumwa yezi babo. Ape kada hambiyao. Imindra wainunua. Ya mazamba yaho. Ye ya Sycamore de miharamu zaho. Risuhutilia interdit harumwa mazamba yaho. Amba kusingia, risuhutilia na komite. Kuna ulawa harumwa lidago laho, ta wangia harumwa shamba. Au wangia omalavuni. Na ikawa kozungulwa na udzonywa nchorwa, basi, watsu wana nrenga uvani, tsijua mana mo mrenga, i direct itsokirau, wa mabega madzatsangamidziwa. Wantru wangu, vanu warangamidza harumwa usinyale, usinyale na sinyale wa vani. Nisumrenga Mohamed Bunu Yusuf. Nisumrenga mwana mpavi vani. Nisimwajute na mtoe zidua. Na mtoe zidua ama video yife. Oho, video yife. Oho, tsisinyalewa. Wananyangu neka video kayafa bahati. Na mtoe zidua. Na mpartage wanyawe, na mpartage kamsinikia. Be mko mwana video tswa jofa. Na mpartage wanyawe, na mpartage, na mdédicace. Na mdédicace wananya, na mdédicace wananya. Wantru afata wantru kawasikia labda bi. Uku sabu kawasha. Na mpartage mdédicace. Be, tsilawa mana mrenge ule madzai video isitini. Donc wananya watukufu. Vavo izo ntsaho nizieledze vani de zivi. Nisaha nimwambie Asumani na wadjema zahi. Nimwambie amba imishogoro ile pia yakosiswa Ndzuwani. Na izingoma zile. Kabwana male kayana mkomo. Uono amba izingoma wakozirema Ndzuwani, tsi de uzirema utsena. Vale uyelewa amba lazima uwababanyise Wandzuwani. Urenge ishatru. Uridhulumu. Urenge ishatru. Urenge uvinge Mitsudje. Urenge shatru, urenge shanyu na shatru, utsanganyise uvinge Mitsudje. Je t'avais dit quoi hier ? Je t'avais dit quoi hier ? Attends, attends. Ah, moi je suis fâchée. Doucement, doucement, chef. Attends, j'arrive. Bonjour. Hier, je t'ai bien dit, j'ai des trucs à faire aujourd'hui. Ah. Attends, chef. On va me chercher l'énervé. Hier, je t'ai dit, avant 15 heures, là, je suis arrivée à la maison, boum, 0. Sami wa, sami sija. Maintenant, on a le docteur, le bassiste docteur. Maintenant, c'est le docteur. On a Mister Isha. Écoutez Isha. Aziz, docteur, docteur. Et maintenant, c'est Mara, écoutez Mara. Marahaba, marahaba, marahaba. Pompidou. Marahaba. Ingénieur de son. Ouais, c'est bon, on va livrer. On va envoyer, y a pas de souci. On t'appelle là déjà. Tu vois là où j'habite ? Derrière la porte, dès que j'arrive à la porte, mais je rentre derrière. Il t'appelle, il t'appelle en tout cas. Quelqu'un qui va venir là-bas, il t'appelle. C'est pas mon numéro là. Eh ouais. Dans le facture. Le numéro, il y a. 06 39. Attends. Le détail qui a compté pour Gilbert, artisan menuisier, c'est quand il a compris qu'au Crédit Mutuel, son activité pourrait se poursuivre. Quand il a compris qu'en cas de sinistre, il aurait une avance sur indemnisation avant le passage de l'expert. Là, ça collait. Parce que pour un pro, le maintien de son activité, c'est tout sauf un détail. Crédit Mutuel, une banque qui appartient à ses clients. Ça change tout. Le Crédit Mutuel, Banque Coopérative, appartient à ses 8,9 millions de clients sociétaires. Donc, watukufu, naregee harumwa programme zatru. Vavo shitru rienyese vanu de ivi. Rimwambie de Asumani Mravo. Mwidzi. Aliyoamba asifunga uaminifu wa intsi. Asurenga uaminifu wa wafunge waye mwidzi, mwidzi, leo vani, wahanu entsi yatru rilo mona taabu. Zia sa betsa weke, siya mwampavi. Leo, zia walwa sija basa. Leo, umwidzi, mwidzi asifunga uaminifu. Na wantru pia ridjuwa amba uaminifu, Ahmad Abdallah Sambi ule mwaminifu. Asumani mwidzi, usifunga uaminifu, Sambi ule mwaminifu. Rangu lemenguni vanu kwashina mtru ya ntruntru. Wakomori wanadamu idunia pia idjuwa amba ne umfungu tu. Be wawe de umwidzi. Wallahi la-adhim. Wahanu entsi yatru ya waswili. Umwidzi asifunga umwaminifu. Vavo ndo bwandra waswili. Salami uwo mwaminifu. Umwidzi asifunga uaminifu. Vavo ndo bwandra waswili. Na izo Mwezi Mungu ajaanlia rangu lemenguni vani. Idunia pia kawasi wantru kawasijua. Endra renge sondage. Uvitse zivote uzivitsao. Wangalie wantru wanadamu wajibu. Amba wawe na Sambi umwaminifu de mbani. Ata wantru ulo na wawo. Na wao wasidjuwa mba wawe de umwidzi wantru ulo na wao. Mana wasuyelewa mba wawe de waritisha uwidzi na usaidia wedzi, mahakama ya widzi. Tsi yani kushina mamdhulumu tu de Sambi. Wakomori pia mahakama yarendreha ya biashara la Kapwani, la Mitsudje. Lika biashara duka la Kapwani la Ambari. Mahakama yarendreha de duka la Kapwani la Ambari, la Koko Ambari. Leo, vavo, Mwezi Mngu ahuvenuwa rangu lemenguni vani, amba wawe mwidzi, uhukumu wa mtru mwaminifu. Wallahi la adhim. Na vavo, kazakomeana lemenguni vani Asumani. Kazakomeana lemenguni vani. Vavo shturtsoro hambie yo de ivi vani. Urambia mba risenda harumwa émergence, na vale karakajua mba tsi yani uja usirilisa intronto. Émergence ile wakorambia mba risenda uja usirilisa de intronto. Usirenge ntsolo utsanganisa na ntronto, urilisi na gazuali. Vavo do vwano rawaswili. Vavo ezo ritsaoro ambie tsina Asumani. Hadjeluka mwanadamu wadzwala na wana wanadamu. Be madza uja ulaguwa mba wao dzwala kungufi, wawe kungufi ladzwala na makungufi. De imana wa babaho na mayaho wahulela, wahambia mba usirisidziwa uwane. Mana kungufi de liwanao. Be mwanadamu mwendza hikima na ankili, uwo kawana, waika mustaarabu. Vavo ezo ritsaoro ambie vani de zivi. Abega swambia vana mba djeluka mwanadamu mngwana. Wadzwala na wantru wangwana, walelesheha na wangwana. Basi vo zuzi mwananyaho mtrumshe afa. Wakoambia wantru wakomsisa ukaburini, amba na muntsanganise na mwananyangu, muntie ukaburini vavo munfitsiye. Wallahi la adhim, Asumani hayiri, uka usalimu amri, lera likaburi la mwananyaho, akodzihwa, atsimbwa, akosiswa vale, la udjeluka na ubinadamu. La udjeluka na ubinadamu, namna Wakomoro wahulaguwao, namna idunia yuhurengao. Ike ilazimu wambie wantru amba na mundzihe na iroho, na muntsanganise na mwananyangu, munfitsiye harumwa ingama iyo. Be vo iliyo amba ulawa ni haya, kuna haya. Mwezi Mngu akohuvinga, uvinge na ishondra wende nayo kaburini, madzihoni ya mwananyaho. Wono, umzia samba mba kasendra. Umzia mba kasendra. Salamu alaikum. Umzia mba kasendre mona mwananyahe, wala kasendra ukaburini ha mwananyahe. Wono zo Mwezi Mngu afanya. Wona mba uvingi masia, ushitswani do endra nayo harumwa ikaburi la mwananyaho mtrumshe. Wono. Wono. Amba uvingi masia na nyagisi, de wendra nayo harumwa likaburi la mwananyaho mtrumshe. Wono hale Mwezi Mngu ahuveleha vale. Ahuveleha mba kusi twahara. Abdiri. Ewa. Abdere. Vubuzu ntrongo tsena, mwambie aje meso asubuhi. Vushanji ntrongo, waona aje meso asubuhi. Meso, utsoja meso. Yele wa Asumani. Ngalia Wakomori kawashinda wakalkule pia ntrongo iyo. Wa mabega tsairongoa be tsikalkule. Tsidjambia mba, tsirongoa mba, tsikalkule. Tsifanya zihisabu, suku mwananyahe wa Sambi afariki, mwananyahe mtrumshe. Zuki wahe. Tsifanya zihisabu zo vani. Tsija tsifanya zihisabu suku zuku waho afariki Asumani. Tsifanye zihisabu zo. Umzia Sambi kasendre harumwa ye kaburi la mwananyahe. Kasendre amona mwananyahe afariki umzia. Na uwo tsi mtru wa handra wala tsi wa pvili wala tsi wa raru. Wawe mwandzani mbole waho, de mayahe wa Idarusi, de bwenu unafa, inari de iroho yaho. Unu de iroho yaho ihwambia utrongo. Basi Mwezi Mungu akohudjaanlia Asumani, wendre na masiya, uvinge masiya ushitswani na umbavuni, de wendre nayo harumwa likaburi la mwananyaho. Usiziya mana walo wasijana wana ziri vavo, wasivingwa vavo watulwa pasimeto vavo wamoheya tsaukama. Ziya mwashiteku, wavinge. Wasenda habweni vale, be wasarumiye leo. Uje. Endra uje. Ntso uvayo beti paka unishemeledze antra direct vani. Unu jeje unu. Endra, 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 rutswa disu sha. Wakadza ntrambo nyingi vavo. Beko silivisa kabisa hali. Sila 30, mtu kafa hali. Una na 15 tsena ya ticket. Kusifanye shitu za hozi. Haya. 15. Ile. 15 ya ticket. Na 20 ya gasoil de nilipvao. Isho sina mema sha. Haya, iyo 35 de uirengao. Haya, vavo zo de zao. Ewa. Voilà. Donc, wananya watukufu. Djeli uka mwanadamu Asumani, wawe pvuhupara trongo nyengi na ukusielewa. Ika ilazimu urongoa amba tsumziya Sambi. Kasende harumwa likaburi, kasenda mona mwananyahe, afariki umziya. Yaani wawe kuna imani. Yaani wawe kuna imani, una masiya, masiya de yahudjaya harumwa ishifuba yaho. Udjaliwa na masiya. Wodjuwa usidjona amba wa mwanadamu. Be idamu yaho ya sawa na masiya de yendrao mbiyo harumwa umwili waho. Wawe wa peu swafi. Wawe djindru mwendza, djindru la peu. Mwezi Mungu ahumbu kweli wawe djindru la peu. Basi Mwezi Mungu akohanyesa amba Mwezi Mungu asumrenga mwananyaho. Mana ntsi nikamrenga lopitali ya El Maarouf. Una na wangina na wangina. Abdu wa Azali. Tsi wo litrenga livundziha, kushina wambele hata lopitali, wo de zuki waho. Abega sipvendza hambiye namna inu. Amba Asumani, mkabwabwa. Uwaswili harumwa likaburi la mwananyaho, uvingi na masiya. Mwezi Mungu adjaanlia upulwa na gumbo, uvingi gumbo la damu. Kuna kwendra twahara. Ye ankili yaho kaishindi yafanya hazi. Ye ankili yaho kaishindi yaelewa amba pvale zuzi tsumziya Sambi kasenda omadzihoni ha mwananyahe. Kazamshinda Mwezi Mungu. Tsuwani Mwezi Mungu ahurengeya mwananyaho mtrumshe wakanao. Wakamfanya amba wo de jabari. Kushindwa fikiri. Waswadja une ritsofiliwa. Waswadja uritsofiliwa, mtru kasikia amba Bega pvala afiliwa wafu, mtru arongwa amba pvala Bega korongwa amba de Azali, wasiridjuwa. Vulishia Asumani, wasirielewa. Wasirisijua amba baanda radja lemenguni yaribakia de ufa. Wasiridjuwa. Be wawe mrendra nayi. Mrendra nayi kazikomo. Mrendra nayi kazikomo. Tsitsumu ya mopvira. Wafikiri, wanahana, warongoa amba aha, Ahmad Abdallah Sambi, unu mwanadamu afunga itsumu. Ala numtowe nda waparo wadje mazahi, afunge. Afuturi mwana shahula mwema. Be Asumani tsumuni, Sambi hapvapvo, wawe de udjereo. Wawe de udjereo neka utsaha umpise Sambi bata bata, bata bata. Na putu. Itsumu ya Sambi, wawe de udjereo, na hika utsaha umlise Sambi bata bata na putu. Wawe de udjereo. Izo zaho. Tarahi waswili wakati wa tsumu, na wawe kusona haya. Yaani Mwezi Mungu ahutoyi haya. Wallahi na billahi na tallahi. Mwezi Mungu ahutoyi haya. Fujari la peu. Na wawe usidjuwa amba Sambi kahiba. Sambi karapva. Be utsijua amba uvinge umpatse Sambi hasara. Yo nde ntrongo eniya. Basi wallahi ladhwimu wawe ndo wapwarwa ni hasara. Wawe ndo wapwarwa ni hasara. Wawe ndo wapwarwa ni hasara. Be Sambi kapwarwa ni hasara. Abe ngasiregea pvanu apva pvwahambi amba wallahi ladhwimu, wawe ndo ulio wa uliliwa. Be Sambi kasi wa uliliwa. Sambi upvahanu alio, wamrendra, na zo wamrendra, kasi wa uliliwa. Mana Mwezi Mungu asijua amba Ahmad Abdallah Sambi, wakati wa tsumu, mwana ubu katsomshinda. Apare ubu mzuranwe, apare futuri nzurale, ahibindru arongoa alhamdulillahi rabbil alamina wakati wa tsumu. Asumani uyelewa amba lazima umnose Sambi maji ya mbwera. Umnose Sambi maji ya mbwera. Umnose, umlise na dipe. Neka upvendze, eka kwapvendza basi. Basi futuri ya Sambi ailawo, iyo halal. Raha na yaho ufuturi wawe na koko periki, koko ambari maperiki, koko pandalao. Wallahi na billahi. Abe ngaswambia nde zikwedi. Ifuturi ya Sambi afuturiwo, kula hirisi kamwa mtiti tali, même mwana mpapvi. Na iyo ha Mwezi Mungu asikadziwa noti. Wawe sho ulawo. Usila ndo umoro wa jahannamu, wawe na ifamiyi yaho. Usona amba usifuturi dzia, ununua madzia, usinwa na shahula nzuzuri, usila, be uwo ndo umoro wa jahannamu nde uulawo. Wallahi ladhwimu Asumani nivutrisha zo nwambio pvanu. Kwarongoa amba wa militaire. Asumani kwarongoa amba wa militaire. Kwarongoa amba we jabari una nguvu. Isuku Mwezi Mungu akohurema ilibimba la ntsamwadzi, umontsi, umilitaire ukade hapvi? Wa mabega tsarongoa amba wa mushi ndo hupasua ya manyo. Tsirongoa amba wa mushi ndo hupasua manyo, umilitaire waho pia usoma. Rahitulwa ya nyumbani ribaliwa wa mna wawe. Amba umoja dala wawo na umoja afe bawo. Wami tsina tama tsaswiri. Amba ukoloneli waho wo, wo koloneli labda wa mwidzi wa batata. Yaani wo koloneli wa mwidzi wa batata. Na mwidzi wa ntrini, ukoloneli waho, wo mwidzi wa uhiba wana radio. Wakofanya, uka wakofanya ntrini na wanyaho. Wanyaho wa shikomori mwakoka wontsi, wakowabulie zivalizi waihiba. Wahi waibia wana radio. Watsuwa wirwa Colonel Batata wa Shimwali. Asumani, Colonel Batata, mremla Colonel Batata. Izo Colonel Batata anambiazo, amba muka Maroku. Asumani, usubutu mka wontsi, Colonel Batata kanunuliwa mwana radio wahe. Ulo randrwa irosori ya mwana valizi. Umwibia Colonel Batata, ule mremla Colonel Batata ulafa, uimwibia mwana radio. Uka wako waibia wanyaho. Makati wako kentsi Maroku, waka Maroku. Basi o militaire mwidzi, be kwasoma militaire. Kwaona, djeli, mwana mtsaule bala kahusika. Lau djeli uka militaire, basi takatso hupaha. Djeli kweli uka militaire koloneli wa kweli, kayaka lazimu mwana mtsaule ahupaha. Be uono, mwana mtsaule sorda ngozi, na waye tsule ahupambanisa, lau djeli tsika bwaka wanadamu. Ukoloneli waho kade hapi? Ukoloneli waho kade hapi? Wa udjisifu na ukoloneli, Colonel Azali, ukoloneli waho kade hapi? Isuku mwana mtsaule, djeli Fanu, mremla Fanu, ukoloneli waho kade hapi? Wallahi, yo de mana mwana wana waho waona uhaya. Waona uhaya, amba koloneli adjilimbi, arongoa amba kapvu mtru ashino mrisidzao. Basi mwana mtsaule Mwezi Mungu ndamtowa. Adja hutsuwe nkandzu ya maradhi. Mana ile nkandzu ya maradhi ndo ulo nayo. Ahukome maba na kijabu za nsoma. Mwana mtsaule yasena mpepvoni. Ula sena mpepvoni. Mana akodjo hutowa ikibri. Akodjo hutsuwa inkandzu ya kibri. Kwarongoa amba, wo, kula mtru atsodjikaza wamba sahanzi amba tsende bwa hanu atsoona. Wono, umono Mwezi Mungu na hashiri yahe. Bala rusi rilavya ndo wasi wa Ndzuwani. Basi tsi Mndzuwani tsi leo wendo wahatimisha Ndzuwani mana una mizinga. Wono hale Mwezi Mungu abuzudza. Urongoa amba dje, urongoa amba kapvu mtru ashino ndziyao, ya malezi yangu nayapara, wami tsikiri ubishi, udjikaza rukole neli. Ka kweli kwatsobuwa umrenge, waona amba wakodunga umufu kaburini. Ka kweli okole neli, ike lazimu umwambiye fanu, mana ntrini, urongoa amba namumbuliye ruwane. Be koloneli, asipwa hama, ashuku ne nkanzu montsi dra. Hayi mangu, maho, maho, tabaho ne kwashina mwira, maho alo habi. Maho hao kaburini. Hayi mangu, boma, mama. Kwamba ndimu. Kurambiya wasondzwa na madimu warihukumu. Mwana mtsaule tsule ubweyi hanyo, yo nde siku warongoa mama, wamwira mmaho. Rangu wahulukiwa. Rangu ulo harumwa yezi yo, kwa karaparo hona, wendo wamfanyiya mmaho, wamfanyiya dua. Wamwira mmaho amba mama. Be uwono, umono, uwono ikiswa Mwezi Mungu. Mwana mtsaule, bo ahushukuliya, ha? Wantru waho ndo wanambiyazo, wantru waho ndo wanambiyazo amba Asumani amwiri mmahe ta mara saba. Oye! Atsulwe nkanzu ya maradi. Ndzuwani usiwono urudi wananyaho. Oye! Mwezi Mungu kadzuta mwadeleka. Huna bele, mwadeleka bele ha Ndzuwani, ahusika tsena Ndzuwani. Ahutowe nkanzu ya maradi tsena. Ya Rabbi, mwalatru Mwezi Mungu. Wantru wa Azali ndo wanihira wanambiya, amba abega, Asumani amwiri mmahe ta mara saba, ashemeledza boma ta mara saba. Ha? Isuku ilo mdjuwa mmaho na baho. Ha? Wallahi l'adhim. Hey, musifikiri amba zo blague nde nimwambiya nozo. Mwono amba wamdo handra namwambiya namba Asumani atsulwe nkanzu ya maradi. Asumani aremwa. Wantru waka pvapvo. Wantru wa Asumani swafi ndo wamwira abega wamwambiya. Oye! Warumwa amba abega omwendza shonga. Kweli udjuwa dje dja amba Asumani amshemeledza mmahe ta mara saba. Oye! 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 Ari boma, boma, boma. Ha? Mdzadze hangu, mdzadze hangu, ngendahu, ngendahu mdzadze haho ushindo humiliya. Wawe tsudo rumwa amba ukoloneli. Wawe tsudo rumwa amba mmaho na baho wahusomwa amba mtru wana. Una nguvu. Ndepvo wadjiliwa wendo usimshemeledza nde mmaho. Mmaho shindo huwaniliya. Ha? Ha? Watukufu, namwamini zitrongo namwambiyani zo pvapvo. Wantru wa Asumani swafi ndo wanihira. Wanambiya amba abega. Kwaka be malaika zaho nde zaka. Bwana wala wankeme amwiri mmahe ta mara saba. Umontsa alala. Na wa, oye! Unda Asumani ula korisidza. Unda Asumani ula korumamba, mtru natsedze mwana he ndziyani. Kula mtru alo na mwana yena mtsedze ndziyani. Ha? Kashemeledza kodo. Mwananyangu Sauti ya Komori. Ayi, wanyawe. Ayi. Ayi, mangu. Atulwa harumwa ye ambulance naye. Ari mangu. Mangu ye. Maboma. Bo mama. Mama mdzadze hangu we. E mdzadze hangu we. E mdzadze. Mdzadze ndo mwiro wa Jahudaidi. Na wawe urambia fete ha uzuri. Urambia ulawa na nkeme, urambia amba ya malezi yaho yapara. Wawe nde mtru warambia Asumani amba ya malezi wavolwayo. Yayo uvolwa malezi amba kapvu mtru ashindo hurisidzao. Yayo nde malezi wavolwayo. Nde halo warambia. Kun fayakun. Wendo so mshemeledza nde mdzadze haho. Mwalatru Mwezi Mungu. Regeze vavwe histoire ini. Mungu ridjaaliye histoire ini hidjiritse Ndzuwani ya Rabbi. Au Mwali, i histoire ini. Regeze histoire ini ya Rabbi. I série ini na iregee pvasa. Yelewa. Wani nde wantru waho. Wantru waho. Wawakaba mahantseso. Warongoa amba Lukumana asidja na mzinga dja wauwe pia. Yo nde ntrongo wakweiria. Yelewa. Risumia Mwezi Mungu ya Rabbi. Mwezi Mungu aridjaaliye histoire ini vavwo, ihidjiri Ndzuwani au ihidjiri Mwali tsena. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mwalatru Mwezi Mungu. Risuhumia. Risuhumia. Ya Rabbi. Ai. Taraba kapvwaona Ndzuwani. Nsumlavia na Mungu. Na pvala kwarisidza ndo Wandzuwani. Amba, he, mtru kasiniritsidze. Mtru kasiniritsidze be kapvusi mtru ashino ndziyao. Amba tsisendro bwa hanu nibwatsa umalezi yangu napara. Rahipara isuku ya saba. Ashemeledza ta isuku ya saba. Mdzadze. Bo mama. Bo ma. Bo ma. Yelewa pvale Mwezi Mungu akuhanyesa amba leo pvanu pvasa. Nde umdjuo mmaho na baho. Be kuna ankidi. Wona amba kwashemeledza mtru wangina, kwamshemeledza Ambari, wala kwamshemeledza Lukumani, wala kwamshemeledza Fatihu. Neka ilazimu mshemeledze nde Lukumani, mana Lukumani nde alo na mizinga, alo na bunduki na mizinga. Kwashina mshemeledza Lukumani, amba Lukumani kondailiye, nde mbiyo zaho pia, umshemeledza nde mdzadze haho. Ndo wamshemeledza amba ahudiriki. Mdzadze haho ushino hudiriki. Ushino hudiriki. Jeje. Asumani mdzadze haho ushino hudiriki. Kusumshemeledza nde Lukumana au Fatihu. Wao ndo walo na nguvu walo dunia. Be wamshemeledze nde mdzadze haho makati wamona fano ahukurubu, ahushukulia. Asumani swafi swafi ndo wende shemeledza mdzadze hangu. Ha? Hey, hey, monte, monte, monte mbili pvale ntraru nne, monte me nne tu. Monte, monte be nazibelehe. Wamde nzibelehe hawo. Ode mwananyangu sa. Ode mwananyangu Islam. Amiri. Ha? Wawele kusi yo uhawan. Ha? Morda Asumani arungwa mdzadze hangwe. Ha? Mdzadze hangwe. Bo ma. Ubingi makarto maili be. Zimonte, nazimontewa. Nazimontewa badje wanyawe. Mbishi wawe usitiye tsena fitina. Mbishi Amiri. Bezo senda bwa hano. Donc wananya watukufu kwezi. Vavo izo ritsaho rongowe nde zipvi. Nde wasupvendza pvanu rimwambiyeni. Yauka, amba Asumani, abega suhambia namna ini. Vulishe trongo nuhambia uzu. Kula trongo nuhambia kusikia. Na wawo usiona. Tsihwambia amba kusina raha wala buraha. Rangu siku ilo alo risika force tembehu amba usiswalidza. Wona amba tsuhambia zo. Wona amba tsuhambia zo amba umtruni lewirwa kuveti. Le kuveti. Bamba umtruni lo kuveti. Lo kuveti qualité zini. Wojua kuveti. Wojua kuveti. Wenda usirisika nguvu amba uriswalidzi. Wono. Rangu isiku ilo waswalidza bamba umtruni tsuhambia amba kusina tseraha ya dunia ta mpaka uregeze shitwa haho yende kaburini. Kuna tawahimona shahula, ne utsoyona tu ha matso. Abe kahambiyazo. Tsizani. Tswambia mbaje. Wozwa nyunguni pamba mtruni pvale. Sha ndradi ndi Tsembeho. Tsahambia amba wa Tsembeho pvale wendo arisika forsa amba usiriswalidza. Utsoelewa. Tsahambia. Izo tsuhambiazo. Basi usao ushemeledza ma mdzadze haho. Mdzadze haho shindo humilia kaburi nalio. Wonese mbe ya livingwa wadjikaza amba o militaire, colonel. Mana ntrini kwavutse mihono. Mana ntrini kwamzia wamrema karate. Wo colonel djedje. Colonel usimshemeledza nde mdzadze haho. Wo colonel djedje. Ere mshemeledza nde mdzadze hahe amba djamdaili. Ha? Namvia rena, mana atolwa enda asome militaire, asome o colonel, tsi ndo djidéfendre. Nde halo tsi nde halilo. Na waye adjikaza amba malezi napvolwayo, ya malezi napvolwayo. Tsambilwa amba malezi napvolwayo, kapvutsi mtru ashino ndzio bwa hanu. Haramu. Basi nde mtru amosikwa, lera waswili, asimshemeledza mdzadze hahe. Ha? Mdzadze haho autowa wendo wasome colonel, militaire. Ha? Usome, uje ungilwa na mtru umoja, kusirongoa amba na munibulie rwane na waye mbwe mrenge. Mana ntrini kusirongoa amba na ubulwa mrenge, uwane mana udjikaza amba untru baba. Be wende wareme shihozi. Lera fano asikwa, nde wende to ordre amba na muwe. Na muwe. Mana ntrini kwawana na waye. Ne wa o colonel. Nambie rena. Mwasembeya watsomrema qualité zinu mlatsa, wo colonel djedje. Unu wakosoma ntrini unu. Sabu unu kakosoma. La ilaha illa. Narambie trongo akoisoma, ya o militaire akoisoma. Wo militaire djedje. Militaire utamau. Mpaka pvwake bunduki zuvinge undziani. Wo militaire djedje wao. Udjikaza ma o militaire. Naam. Asivandzi hatru. Rangu angia bamba mtru na sivandzi hatru. Ha? Tsaka ambia pvale amba libwindi la komrisidza. Ukabwende kungia bwindi utoli dju la komrisidza. Ha? Unu militaire labda kopiha mikate. Militaire akopiha mikate, ahiwapishanye mikate. Be tsuona o militaire waho usoma. Mihari ya djungu. Ha? Hazi yaho usike wantru, wauwe, wahiulawa, utowe amri, wahiulawa na ufungwa. Iyo nde ntrongo waisoma. Basi kwezi. Abe ngasuhambia pvanu. Nivulishe kalima za hwisa nuhambia onzo. Amba leo mrenga Ahmad Abdallah Sambu mfungu. Urambia amba usidja na émergence. Yelewa? Sambi. Iyo, Sambi, uwo mtru wa valeur na masiwa Komori. Wojua? Ha? Mrongolwa amba mwana mtukufu yo nusu ya ntrini, yo nusu ya baraka. Wakomori ripara mwana mtukufu no wirwa Sambi, yo nusu ya baraka. Tsi nde wawe djini kuta. Djini kuta, lini le djini kuta, bil mapuzi. Wallahi la adhim. Una haki umfunge Sambi. Mana mwahidunga, mana mwendre pvwa hano. Kapvwasita mtru atsohangaliyao. Pvani mana umfunga Sambi, umfungu ha wivu. Umfungu Sambi. Mana ntrini wivu. Sambi mzuri raha na wawe. Sambi ana iswauti raha na wawe. Sambi mwana apara ilmu raha na wawe. Sambi izi ntrongo pia. Izi ntrongo pia Sambi. Una haki. Una haki. Mana mwaidungana na Sambi mwende pvwa hano. Ujua fete, amba mwaikentsi ya ziri pvwa hano. Utsorisidza. Utsorisidza marengwe. Mwezi de. Kushindri waka pvwa hano na Sambi. Mtru wontsi atsola wao. Lazima mbio zahe mfaume wontsi. Adja mbele Sambi umuhono. Kadimu. Na wawe nde mtru wa wivu. Wawe mwana wivu. Wawe djini kuta. Wairwa Amanga. Au Apuhumadi. Apuhumadi, shonda mbwinya. Wono, bale Apuhumadi da akapwa ishonda be. Kaya kofa. Basi ini asuba nini paka ini, ini sika muri Apuhumadi. Ha? Ewa, tsumdjuwa. Kweli ule ufana na Azali. Amanga. Oye. Yelewa. Basi abeka suhambia vani. Wambe nilo clair nuhambiao. Una haki umfunge Sambi. Una haki. Tsi nde iyo elimu. Tsi nde ufahari. Tsi nde swifa ndjema. Tsi utukufu. Zitrongo zo pia kabwa stabwa hanu. Tsi nde ulaguwa. Tsi nde usoma. Tsi nde idini. Vani rihuyelewa. Rihuyelewa. Yelewa? Wahingia pia. Ungia pia. Harumwa ila kuru ya Sambi. Aha. Henda renge wana waho watire mafoto na wana wa Sambi wangalie. Iyo nde yuhodzao. Wa mabega wantru watsorongoa mabega sila gwentini. Zinde trongo ya lazimu numwambie izo. Renga. Henda renge, mrenge Fatihu na Lukumani, watsanganihe na wana wa Ahmad Abdallah Sambi. Bora ruhambie qualité zini, labda utsoelewa. Ha? Yelewa? Iyo nde mana wakodza, ukodza iroho yaho. Usikodze iroho yaho. Na vavo risohambia amba Sambi uwo, uwo mlezi. Uwo mlezi. Ha? Uwo mlezi. Urumu yezi maha mingavi. Wahimwende renga wende renga mchekule. Président mchekule ndo mbinga Ukomori. Ta Macron, ta président wa Arabie Saoudite. Kawaparo hudunga Komori. Amanga. Awapu, apu. Nde shonda ya Apu Madidi. Ile mpaka isikamori. Isi, ile kaisifa ile. Atsona mori bali haushuna bale umonika ya bali. Ile, ile. Ngalia, atsoena mori bali homoni. Yo buha vavo. Wantru yo namba ifu, ifu na bale ja ibuha. Iyo nde kufuru imparo bwana ule. Oye, mfaume shonda. Rasaka raparona mfaume apulwa sonda. Ne katsina Sumani. Ha? Yelewa? Vavo wasizo ritsauro hambie ndezini. Risaro na nsidze. Amba Sambi. Ambingi prince wa Qatar ta mpaka Komori. Mpaka Komori. Mfaume wa mpesa. Mfaume wa mpesa. Sambi ambingi ta mpaka Komori. Yelewa? Rangu imaha watawala. Mpaka président mchekule morde wawe. Dotso shino mbinge Komori. Rambie rina mfaume mkundru wa mbinga Komori. Rambie tu mfaume mkundru wa ribinge Ukomori de upi. Mkundru. Rambie mfaume mkundru wa mbinga Komori. Ha? De wa Senegali. Ha? De Wahabi. Ule dictateur. De Wahabi. Rambie mfaume mkundru, mwendza mpesa wa mbinga Komori, mwendza ufahari, mwendza sheo, mwendza misomo. Ahmad Abdallah Sambi aribingia prince. Prince uwo tadjelwa kobinga wafalume 100 Komori ne kawashindwa fana na prince. Kawashindwa fana na prince. Imaha mili ya Sambi aruma yezi, aribingia mtsoirwo prince. Aribingia eligashi. Aribingia wenye eligashi. Ari Macky Sall. Macky Sall. Ha? Ari Ali Bongo. Hey, hey, hey. Apu. Ha? Ali Bongo. Ali Bongo aribingia ntsi. Macky Sall aribingia ntsi. Rambie isho rabingiwa. Sambi aribingia maleti za mpesa. Wakomori pia wazono, Wandzuwani, Wakomori pia. Mabakoko ya retraite. Tawawe ne uli. Tawawe Mwenye Asumani ne uli. Wadzade waho wali. Zo walipvwa za retraite. Harambiye. Rambiye. Abe ngasirongoa qualité zini mana pvwa wanadamu kawasielewa. Wasiparaisi wantru wa sirikali ya Azali wasiwambia amba, pvani abe ngawamola gwa qualité zini, wao ndo wamtsonge ya usambi. Wallahi l'adhwim namvulisheni mwambieni pvani. Namvulishe zoni mwambia nozo pvani. Ahmad Abdallah Sambi, iroho yahe idari ya pvahanu aliyo. Namvulishe wa Komori. Asili ndrade ya mahakama yahe na Asumani. Isuku mahakama ya mfaume wa haki. Wa kweli nde Mwezi Mungu. Ya mahakama ye Samba si yalindra. Asumani, utsodjona wagogoro wa hasilsili, wahano Samba tsoka wala tsi Sambi weke. Izi mbovu wasifanya, ngali ya wahibu wa matwalini, usumona bapale. Tsuwani, wahibu za utsaha utawe, usumheledza Sambi. Wahimu utsaha utawe, wamheledze ntrini, ula irombani. Tsile bapale, tsu gazo. Wahibuza utsaha utawe, umono gazo. Usendo wamheledze Mremla Feiswali. Wamutsaha utawe, wamleledze mutu. Mutu. Wamutsaha utawe. Asumani. Tawana wafa harumwa ezi hamili za wadzade wao. Hasibabu ya ndza. Na monto waili. Na izo sizibela pvahanu. Alidza mwanya. Bebe adjetsu hapva pvo lo akubali. Lo akubali akubali. Yelewa? Yelewa? Pvontsi utswendrao. Usipara amba madzabu wa mutru wa mtoi roho. Fanu. Wahimpara Fanu usona jeje. Wahiheledzana na Fanu, wahendre muheledza kiyama, amba Mremla Fanu asuhulindra. Asumani usidjona jeje na wadjema zaho, wasuhona jeje. Wawe na wadjema zaho. Jeje, wantrongo isiku ya kiyama, isuku iyo djuwa litsoshikata litsopara pvanu. Mwenye watsorongoa amba leo pvani mfaume umoja. Mfaume wa kweli. Asumani mwana ufaume waho unu, unu mwana ufaume ntrontro. Mwana ufaume masiya. Yelewa? Utsoona mfaume wa kweli. Isuku iyo utsomona. Utsorongoa amba masikini wami yezi yangu na mitsudje. Borwa nregeye pvasa lemenguni. Uwo sambula mbashe. Ha? Utsodjidzisa amba yade hapvi yezi ilo wakane mhononi. Wakorilavia. Wakotowa ezi roho. Imizinga yakodiha. Wakodhulumu Wandzuwani. Wakowalisa Wandzuwani ntsohole ya ntrontro. Hewe, hewe, hewe. Inkofu iyo isivundzwa. Mwana nkofu wa siku wambilwa amba towa inkofu ile lemenguni wakwambia ntru amba hewe. Tak. Inkofu iyo tu isivundzwa. Yelewa? Abe kaswambie zikweli Asumani. Pvanu wasi karisi djidjuwa, be wawe wa mbali, wawe usendra mbali. Mana urongoa amba je, usubutu urongoa risa mashinywa watsohukumilwa ota, Mwezi Mungu atsohudala. Kweli wawe kungufi swafi. Wallahi l'adhwim. Basi utsodjona amba wawe ndo wahandra. Zizo wafanya, wambilwa amba kusende pvira mahakama ho na Sambi. Inyoha ya Ngazidja ile, nyoha zile wazentsi mahakama de stokao. Isuku iyo izinyoha tune, izitsolapva. Zitsolapva djuwa litsoko pvapvo. Zinyoha zile wazentsi mahakama ya Komori, zako muhukumu Sambi. Izinyoha zile utsozona. Yelewa? Utsoelewa amba lisembe yalwenda haraka rana ibunduki. Isuku iyo. Utsoelewa. Yelewa? Isuku iyo. Utsoelewa. Pvapvo wami abe ngatsizia pvapvo. Leo. Tameso tsena. Neka Mungu anihentsi namu. Insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Neka tsa hayati dunia. Mana tsidjuwa be. Wami tsidjuwa, wami tsi ndo wa Asumani mantsorongoa ma émergence 2030. Wala tsidjuwa mansifa lina ulini. Ha? Émergence 2030 ba djeli lisembe alikali huno. Watsorongoa amba je. Na wa uribiwa handi. Ha? Waitsila rongowa. Waitsila rongowa maana émergence 2030. Ha? Ha? Ala numtiliye mwana djimbo wa ntrambo. Be pvasa na adhani itsongia. Haya. Vulishiya trongo wambilwa yi baba Asumani. Mwambie kwanona. Wahimpara mwambie kwanona, wala kwanikia. Tsihupuka Asumani Mkabwabwa. Tsihupuka Shonra. Mwambie kwanona, wala kwanikia. Tsihupuka. Apu. Apu mani. Amre mlafu maskini. Wenga mtru wa hayiri. Yanyu, munambiyawo. Kamna ta ntrongo zanyu. Msema nazo mbio. Kamna ta ntrongo zanyu. Ndingi ntrambo. Msema nazo mbio. Mrongo wa kweli tsiwo wanyawo. Narizie wasile Mkabwabwa. Taupara pvani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.